Hola chicos, el día de hoy vamos a jugar un buen mendigo de partidas. Y bueno, si quieren que analicemos alguna otra baraja de esto, de Clash Royale, pongan en los comentarios. Y el día de hoy vamos a jugar con una baraja que yo inventé, la cual es esta de acá. Yo la creé, así que vamos a probarla. Y bueno, no he estado subiendo videos durante un buen tiempo porque no tenía ganas, así que también estaba ocupado con el tema de la secundaria, me olvidé por completo del canal y lo siento, mil disculpas. Ahora sí vamos a mandar furia con rompemuros y boom boom, bien. Uf, cerca, cerca, cerca. Z, Z, bien. No, no esta vez mi amigo mío, porque aquí tienes algo para defender. Bueno, era algo para defender, pero claro. Parece que estamos en graves problemas, chicos, ya que no vamos con todo esto en nuestro poder. Pero aún así podemos hacer varias estrategias para poder destruir las cartas del oponente. Nos mandaron una lápida y yo no sé por qué dicen que la lápida es mala si literalmente es buena. Es muy buena la lápida. Activamos la habilidad del caballero dorado para poder pegar aunque sea un poquito. Y bueno, vamos a tener que lanzar una buena cantidad de fuerza en rompemuros y no llegaron a la torre. Por lo tanto mandamos mago de hielo y la ralentizamos. Y con una buena combinación de mago de hielo con bombardero logramos eliminar a las criaturas. Y ahora vamos a rematar con princesa. Sé que hace que el mega caballero se tarde bastante en aparecer, lo cual fue una muy mala decisión. No fue una mala decisión, ya que esto lo defendemos muy fácil con esqueletos, pero claro, nos tienen que dificultar la vida metiendo esos tipo de cartas. No. Ok, pudimos ganar por suerte con esa buena jugada de mi compañero, pero ahora sí estamos contra las cuerdas. Cualquier error es crucial, por lo tanto voy a activar al mega caballero y vamos a aplicarle furia. Y vamos a poner rompemuros. Listo. Ahí tienen rompemuros. Ya hemos limpiado muy buena cantidad de cartas en el campo. Por lo tanto... ay no, chicos. Hay que lanzar minero. Hay que lanzar un maguito. Listo. Creo que ya ganamos, chicos. Ganamos por las justas. Y me parece que sí. Lo logramos. Pero con muy poca suerte, pero lo logramos. Ahora, yo me voy a buscar otro mazo para jugar. A ver si encontramos otro mazo interesante. Estoy hablando un poco bajo porque mañana tengo escuela, pero quería grabar este video. ¿Vamos a jugar con el mejor mazo de gigante noble? No. Vamos a jugar con esto por acá. No. Este. Sé que muchos me dirán que este mazo es como un suicidio jugarlo, pero no me importa, porque vamos a jugarlo igual. Y vamos a demostrar que somos buenos. Chicos, ¿escuchan eso? Uy, no, chicos. Nos han tumbado torre. Oh, no. Chicos. Muy F la partida, no duramos nada. Pero bueno. ¿Pero escucharon eso? Se escuchaba como un silbido.
Pero una persona dijo, hey, ¿sabes qué pedo? ¿Qué pedo con esa cosa? Menos mal que lo grabé. Menos mal que hice la grabación, mano, ya que si no... Esto sí que es raro, Mira, son 3000. Listo, chicos. Hay legendario, legendario. Ahora a ver. Y bueno. Pero ya tengo puro comodín. Ah, mira tú. Yo ni lo sabía. No sé ni por cuál ir. Ya tenemos alguno de los ballets. Sí, tenemos estos. Tranquilos que no se me va a olvidar. Pero, panda. Se escucha un... O sea, ¿qué demonios? ¿Ese era el Silbón? Yo no lo sé, gente. Pero espero que tan solo sea mi intuición. Espero que tan solo haya sido mi ilusión. Pero era muy real, se escuchó. Y encima yo lo grabé. O sea, yo lo grabé. Pero no sé si podré subirlo a YouTube después. Pero bueno, voy a buscar la manera de subirlo. Tiene al maguito. Por lo tanto, un cazador en la cara. Con un bonito mago de hielo. No le haría para nada de daño. Vamos a mandar un cohetito. ¡Bomba! Nos quedamos sin elixir, pero bueno. Otro ataque ejecutivo a toda marcha. Ay, no, chicos. Esto es muy malo. Tengo que ahorrarnos elixir lo más rápido posible. Ay, Dios, casi. Casi llega. Creo que le hemos dado muy buenas cartas, Muy buenas cartas le hemos dado. Es que el cazador cuerpo a cuerpo mata demasiado. Pero eso sí, si llego a subirlo a YouTube, compártanlo porque eso ha sido una locura. Ok, vamos a hacer que ese maguito desaparezca de nuestra vista. Hijo de... Ay, bueno. Es que esos cohetazos que nosotros... Es que esta torre tampoco la mata. Ok, chicos. Esto me da miedo. Eso sí, vamos a convertirlos en nuestros aliados. Y vamos a ver si no impactan en torre. Vamos a mandar el cazador. Y boom. Boom. Ya estuvo, llegó un momento de mandar golem. No, maldito. No, qué maldad. No, vamos a mandarle un buen cohete. Vamos, túmbale la torre, túmbale. No, no le tumba. No le tumba. No. Corazón. Listo, ya está. Tenemos que tumbar. No. Que la vamos a... Es que mira, tiene todo. Bueno, tal vez perdamos, pero no perdimos la oportunidad de grabar algo completamente raro. Pero, ¿quién sabe qué haya sido ese sonido? A lo mejor... No puede ser, ganamos. Esa cosa está un cohete. Listo, chicos, hemos ganado de una manera sorprendente.
esta sí que ha sido una muy dura partida en la cual pudimos ganar de una manera muy inesperada con los cohetes. Pero bueno, no sé qué haya sido ese sonido de silbido, pero espero que esa cosa se haya ido muy lejos